Ni yadra vinaka. Eda sa donuya tiko oqo na vula o Feperueri, se na vula o Feperueri ena vula vakavavalagi. Na vula oqo e rau via veidonui vata toka kei na vula vakaviti, sa i koya na vula isevu. E so na veika e dau kune vakalevu ena vula isevu, au na vakamacalataka tiko yani. Se so na veika tale e dau yaco se dau vakayacori ena loma ni vula vakaviti oqo. Na imatai, eda dau raica na gauna oqo e dau tu donu sara tu ga na iribuli. E dau laurai vinaka tu na iribuli na gauna sa lai kala toka kina. Io, na iribuli koya e vakamacalataki tiko i ke, o koya e kalokalo. E vica na kalokalo era tuvani vata tu, ni da raica yani e bulia tu na ibulibuli ni iribuli. E vaka sara tu ga na kena irairai. E dau yacana na kalokalo iribuli. Ni oti na vakayakavi me da gole yani tuba, da raica na veiserau ni kalokalo, eda na kila vinaka na vuna e tiko kina na iribuli, ni baleta ni laurai levu sara tu ga na kena irairai. Io, mai wai, sa oti na nuqa kei na ki. Sa kena isosomi ena malevu na voro, e vaka toka na ki lalai. Sa kena ibalebale tale ga sa sega ni katoa na ba ni ika. Na vosa na malevu, oqo e dua na mataqali ba ni ika era dau viria i liu o ira na noda qase. I vanua, sa matua kina na uvi. Keli taumada na uvi, caka na isevu vakavanua. Na vosa na yabaki, o koya eda vakayagataka tiko nikua, e a tauyavu sara ga ena vula isevu. Na kena ibalebale na gauna. Na gauna e dau namaki me caka kina na isevu vakavanua. Era dau cavuta na noda qase i liu na yabaki, sa i koya na gauna ni isevu. Sa qai mai vakayagataki vou tale tiko na vosa oqo ena yabaki ena vula vakavavalagi. Me vaka eda sa vakayagataka tiko nikua, mai na vula ko Janueri ki na vula ko Tiseba. Ya e dua na yabaki, e dua na gauna. Io, na vosa na yabaki e a tauyavutaki sara ga yani ena vula isevu. Ena gauna i liu, era sega vakadua ni veicalata o ira na noda qase na kena vakayacori na ivakarau vakavanua oqo. Ena kena dau lai sevuti na imatai ni kakana mai na were vua na turaga se vua na bete. Oqo na vula era dau vakanamata tu kina vakalevu ena veiyabaki baleta na vua ni nodra were. Ena gauna tale ga i liu, na vua ni qele koya e dau sevu, na uvi ga. Ni sa gauna ni isevu, era sa kila vinaka ni dau sevuti ga na uvi. Io, na isevu e dau vakayacori ga ena bure Kalou. Ni veiyabaki taucoko me ra dau qacoya tiko na vakayacori ni itovo vakavanua oqo. Baleta ni ra vakabauta o ira na noda qase na vuna me dau lai vakayacori kina na isevu, oya me ra dau vosa vakalougatataka na vua ni qele o ira na noda turaga se o ira na noda bete, ena dau vuavuai tiko ga kina na iteitei ena veiyabaki kece. Io, ena gauna sa yaco mai kina i Viti na lotu, sa cegu vakadua tale ga kina na caka isevu ina bure Kalou. Sa kau na isevu ka lai caka i valenilotu me yacova tiko mai nikua. Nikua sa itavi na italatala me vosa vakalougatataka na isevu. Ena gauna tale ga e yaco mai kina na lotu i Viti, na gauna tale ga ya sa veisau kina na itovo ni sevu. Sa sega ni qai sevuti duadua na uvi. Era dau sevuti tale ga na isevu kece ni kakana mai na qele, me vaka na vudi, na dawa, na dalo, na jaina kei na vuqa tale na vuata. Oqo e vu tiko ga mai ena iVola Tabu. E tukuni tiko kina na isevu vata kei na ikatini. Ni da raica na ivola mai na iVakarua ena wase 26 tikina e 2, e vakatoka oqo na kena rorogo. Ko ni na kauta na isevu ni vuata kece ga ni vanua, ko na kauta mai na nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka tugana ki na sova, ka lako ki na yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikora kina na yacana. Ia e so na veisau e sa mai yaco. Ia eda se tiko ga na isevu. Ni oti ga na isevu, sa dau lai tara sara na lololo se valevale. Ke o mai ra na yacana na qalolo. Na lololo se valevale oqo e dua na vale lailai e dau lai tara tikiva na iteitei, vakauasivi ke yawa mai na koro na were. Na lololo era dau maroroi kina na uvi, baleta na uvi e bula balavu taudua ka sega ni dau ca totolo me vaka so tale na vua ni qele. Ena gauna era sa ra cavu oti mai kina, e? Na uvi e rawa ni bula balavu sara. Au nanuma sara niu se gone lailai keimami dau gole i na koro ena veivakaruai se na veisereki ni vuli. E yawa toka mai na koro na keimami qele. Au dau raica ni dua na cauravou ena dua tiko na nona lololo ena yasa ni nona were. I loma ni lololo e dau laurai ni dau tuvani vinaka tu kina na uvi, so na gauna tiko kina tivoli, na kauwai. Baleta ni yawa tiko na koro, sa dau tiko tale ga i loma na matadravu kei na vanua e dau caka kina na moce. Oqo e baleta beka kevaka e dua vei ira na e cakacaka bera, se vakataotaka beka na nodra lesu i na koro na draki, me vaka ni sa dave na vanua, sa levu na uca, sa sega ni rawa ni takoso kina me lesu i na koro. Io, ena so na vanua i Viti Levu me vaka i Nacolo, era dau tei dalo ga. Era vakararavi vakalevu ena uvi ni veikau. E sega ni dau vakabibitaki vei ira me ra tei uvi me vaka o keda eda tiko voleka i matasawa se yanuyanu me vaka e dau vakayacori mai Lau. Ena gauna oqo sa sega ni dau vakayagataki vakalevu na lololo, baleta ni sa lailai na tei uvi. Kena ikarua, e vosa rogorogo ca toka, sa yaco tale tiko ga vakalevu na butako. Se vula tiko ga ni vuata oqo. Se dreu tiko na wi kei na dawa, sa matua na ivi, dau vakalevu sa kena gauna sara ga oqo me sa dau yaca na ivi me koko se sikivaro. Na gauna oqo e dau se tale tiko ga kina na dakua salusalu. Sa o koya beka oqo e so na ka e katoni rawa mai ena vula i Siavu. Vinaka vakalevu.